Maikanem Abilin. Tinapalabas impudno ni Bagat Sela kini Elizabeth no aksino ti amana ken no apay anatay ti inana. Nasagit tinaken ti balasang gapu kadagiti namuan na ket kinunana asa nabigbigan ni Senyor Simon nga amana. Iti ko kadansong impakamo ti may sa tagawanawan nga dabunggoy ti soldado nga agturong iti kutada. Itagagayam at tuwin tituloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Mangsong, ada ka na bonggay dagiti soldado nga agturong iti kuta. Ano? Soldado? Wan, kasta ti ko na ti may sa tagawanawan. Baka mo madagos na kiti kakatwa. Agalar to kayo. Wan, Mangsong! Wala! Sagana kayo! Agsagana ka nami. Mangansong. Umikan. Masapo nga agsagana tayo. Relira, da kamin ti makaamu ang makirangat kadagiti rebelde. Surutan da iti adalam iti akin kanigid. Barang da iti dalam nga agturong iti kuta dagiti rebelde. Pangkam, no talaga abalod da ni Rina. Wan, Tenyente. Ilibas mo ni Rina, nalawag. Wan, Tenyente. Pana? Nasiputan dalaki diti kada tayo. Napuntaan yung dagiti kakadwa. Aglingit kayo! Lumaban da. Isugatin mo na pimaltog. Agalar to kayo! Kasano'y tan, Tenyente. Napuntaan dagiti daduma kakadwata iti pana. Sana bali? Tamtamingan idadagiti taga-agas tayo. Magpalpaltog naman lang eh! Ami, saan ang lumaban dagiti soldado? Nagpaputok dagiti kakadwata. Ngam di damit la pumaltok. Lando, ang mga nun na amuanin ni Victor aka amang tanti rebelde. Anya, Day tatiga po na saan na agpaputok. kasta nga. Nagpaltok man ang dagiti kakadwata. Lando, adda nga ta napuntaan kadagiti soldado iti panagpana tayo itay. Napuntahan nga tani, Victor. Adda sabidong dagiti pana. Lando, ijak maawatan tiriknag. Di Kasaman, kayo panunot iti sa bali. Di pa mo ni Victor. Kabusor tayo, Ida. Nalawag. Saan kami akabusor? Di kayo paputok! Di kayo paputok! Saan kami akabusor? Awanin, Tenyente. Insardong dantag paltog. Umay kami makisarita ka na kayo! Saan na kayo labanan? Pangasyo! Sangwan na kami! Saan kayo magpatok? Di nyo patsinti bagbagada. Apaman ang masiputan tayo nga umasinig na. Paltugan nidan. Mga tsong, anya nga tanong dunggan tayo pa nga umuna ti bagada. Taplan niya. Tapno kang maganda tayo. Sana mapalin. Isuda tinagbasak-basak dito ayam tayo. Iso labanan tayo ita. Mga tsong, Dito iti may isa. Matamaan. Tenyente, adda na tamaan na kadwa tayo. Nukas na. Lumaban na. Sige. Labanan tayo ita. Tenyente, talaga lumaban na. Men! Open fire! Madaman ti Ramet. Iti day jamanda. Mapana ki Jay. Sumyasyak. Tasapulot ti kuka dagiti rebelde. Aglingoy dak dito eh. Ha! Pana! Nagdiso iti amay ko. Damdanyawan. Di mo nandun ti lumaban, soldado! Mabagtag tao lang, baban ti paltuko, lumaban ka!
Kakadwa! Siliman nyo! Tungulong nyo tayo tingin na! Ipan nyo dyan ko na! Itay pa yung makipimpinaltog kami. Talaga asaan asumuko Ni Teniente. Ayun na. Agda na tamaan na kakadwami. Sa pagkakapsot da, napo itipan nakapuntada itipana. Saan minsakit di akabaw lang ti makirangit kadakwada. Nasirib mo't dagiti rebelde. Masawati magmo! Huwag na ba? Ang ulawak. Gapo itipan nakapaltog ko. Lasong di ba na? Delikado ni. Awan sa tigaway min, kaputag kakapsot dagiti natamaan ni Tipana. Sakit awan ni Victor. Kasunod ito niya. Ang mga numatay dagiti kakadua na punta ni Tipana. Masapol ang mataming dana yung bag. Panagkunakat at nasabirang dagiti Tipana na itama kadakwada. Isa magkakapsot na. Sige! Absanod tayo kakadua! Kakadua! Salad! No, kasta. Ni Victor di impanda ijakota. Wen, ada sugat na. Napaltugan. Anya? Ditakan. Ani! Di na pun intal tanak. Awanan dagiti soldado. Nagsanod lang. Mangansong. Agsubli tayo ni Jakota. Ngun masapol nga dalat tagbati dito yung agwanawan. Tamangan no agsubli da. Adi tayo ida masiputan. Apay kadi papagayam. Nga adda dagiti tao a masapul a pumatay tapno laeng mapagustuhan da. Kasi ti mapaspasamak ita ditoy ili tayo a San Isidro. Anya dagiti mabasa iti pagiwarnak, dagiti may padpadamag, kas iti pan nakapabetak ti may sapasdek, agingga ita, saan pa'y nga amuno asino tekin gapuanan, taapay. Anya tararamidan dagiti masaknan, dagiti pulis, dagiti adday ti turay, taapay nga agingga ita ket awan nut ti pan nakasulbar dayta anapasama. Wenno pudno kadi, ati akin gapuanan iti dayta ket addamot laeng iti turay? Asino dayta nga adda iti turay papagayam? Tingata bisin mayor? Tingata mayor? Tayo kunadan papagayam. Awan ti palimod asaan alumtaw. Maamwan mutlaeng ti kinapudno. Nauray kasano ti panangilemmeng mo iti buyok mo apo nga agturay. Rumuar ket rumuar tulatta. Kaano kayo nga agtignay da kayo nga agday ti turay. Anya ka mo yung aramidan. Bueno papagayam. Tapno malay-ayam tirik na tayo ita. Dito man timay sa sunata nga intay denggan amin. Unay kan, Elizabeth Apo. Kunakmat kan ka, adi mo unay sobraan ti bumana. Amangan, umadaksan ka. Apo? Ay, madimanan tirik na ako. Tiagas yung apong. Mabitla ang taalaag. Agtumar kayo. Bakit ako na po? Saanan anas kanday da? Naaklon ko nga umadanin di papatay ko. Apong? Iswatong palam. Dagiti pilpilin ko kan ka, Apo. Para iti pagsayatan. Ada ito mga ansong. Naipangat kong tiagas kan ko na. Nasayat. Damgis lang tinapaltugan kan ka. Kat napakatan kamitan iti agas. Lando,
Kumusta ni Victor? Inakitaan. Saan? Bayampay lang aging iti pumigsa. Napakatanin iti agas. Kastamot ang dagiti daduma kakadwa tayo napaltugan. At dadwa na tayo. Dua ti napaltugan. Agam saan mat kita grabe. Isaw matamtamin da ita. Lanto. Sige. Dito'y kapailan. Tayo na kumustahan ti kasasad ni Victor. Nautot ti sugat ko. Kan maditi pagi ka. Maditi pa nakriknak. Kasla ang ulawak. Kumusta ang tirik nam? Lando. Sika. Wen. Siya. Di kagdanag, Victor. Kompleto kami ti agas dito eh. Anya ti kahit asawan dito eh. Apay nga da ka dito yung kuta dagiti rebelde. Gaputa ka mga ti rebelde. Anya. Punutin bagak. Kas makita mo't Victor. Adeg yung papaltog. Magipinaltog at itay ka na kayo. Lando. Itayan niya aga po nga da ka dito eh. Anya tinapasamakan ka. Apay ang nagbaling ka rebelde. Di mo kadiam mo. Akabusor na kayo tilintag. Awan basol may tilintag. Lando. Ala. Agi na nakakit din. Agpapigsa ka. Tas ikati kalasag ni kadagiti kakadwam a soldado. Aniya. Damag ko nga dagiti ko tayo ni Victor, Ami. Pinaltugan niya. Awanan kayo itibay. Kat ita, maamuan nan ti kinapudno iti kinatawa. Amay saka a rebelde. Kat kabusor na ka. Mapunas ti panagayat na ken ka. Gaputa dakes kataw. Dakes kayo! Sawam ti kayat mo, asaway. Maikursong kayo iti pagbalutan. Nang runakan kaayop ka. Aramidak ti amin tapno mabulok kay ti pagbalutan. Bantayan nyo na imbag dito yung soldado. Di o karkaran iti nakairakadan na. Wan mga zong. Hoy, siga soldado. Agtulnog ka kada kami. No di mo kayat nga uloy ang dakan. Namnamaan nyo dito. Agtong palak iti kayat nyo. At dali kami. Umasidag. Kumusta ka, soldado? Ami. Anya ti pagbanagan ni Victor iti kuta da Ami. Gagayem. Di uliway na dinggen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Rebutaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsawit kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Maikanem Abilin.